ginhawa sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenog sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Manoy Wilbert Wisely po, nagpapaalala sa inyo na sa darating na eleksyon 2025, vote wisely. Muli, ito ang inyong lingkod, Manoy Wilbert Wisely. Yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, cool body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main spa is located at LSC building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Nakagat ka sa ayam? Irabax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? Iravax mo na yan. Magpapakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. At kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alaga, Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Ang common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sali na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City, sa Taas na, Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan.
This Sunday Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DZKI Iriga, direct from Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. For glory to our Lord Almighty, for His divine grace, mercy, and protection for us, through the intercession of Our Lady of Peña Francia, offered by the following Mass sponsors: Captain and Mrs. Ramon and Luz Espacia, Santa Elena Baras, Nabua, Camarines Sur; Mr. and Mrs. Larry and Helen Stein of Nero, Nevada, USA; Gia's Cafe, cozy Italian-inspired cafe that serves coffee, pasta, and gelato, and home of the original Gelato Gia, located at Apo Drive, Naga City. Vatican Band and RB Tech, owned and managed by Honorable Patek Rica Frente, Barangay Kagawad, Lourdes Yang, Nabua, Camarines Sur; Erwin J. Villano, Local Government Operations Officer 5, OIC, MLGOO, Nabua, Camarines Sur; Mr. and Mrs. Junjun and Jocelyn Quiapo and family of USA; FX Lights and Sounds, owned and managed by Johnny Scuro, Santiago Old, Nabua, Camarines Sur; Mr. and Mrs. Andrew and Tita Celebrado and family, Nabua, Camarines Sur; Mr. and Mrs. Peter Longasa and family, Nabua, Camarines Sur; and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued Mass sponsors, may the perpetual protection and eternal blessings of the Lord be with us, now and ever. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari na makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Isa sa mga dahilan kung bakit nabubuo ang katarata at glaucoma ay dahil sobrang pagbabad sa araw. Nagdudulot ito ng pinsala sa mata. Sa iBerry, protektado ka para maiwasan ang pagkaroon ng katarata, glaucoma, mga alapaap sa mata at malabo na paningin. Ako po ay si Rinaldo, meron po akong katarata. So nag-alala po ako, natakot dahil sa problema ng mata ko. Narinig ko po yung iBerry, sinubukan ko po at maganda po ang naging resulta. Madalas kasi ang pamumula ng mata ko sobrang kati. Dahil sa iBerry, naibsan po yung kati at nawala yung pamumula. So lifetime ko na po siyang gagamitin. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan. 17 pesos sa isang kapsul. Mga karonda, madangog na sa programa Barreta Asimplatica ni Paracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asimplatica ni Philip Paracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa inyong gabos. Pet sa 30 kita kan bulan na Nobyembre daw po kita nin Sabado. Malipot-lipot kamugtakan ka na sa tuyang panahon nagtuturo tagiti. Kaya duman sa mga maluwas magpasiguro na nin payong o kapote. Aning makaiwas po kita sa helang. Nakaday kita mabasa.
Bonifacio Day. Kaibahan niya to sa lado technical si James Oco. Sa information si Don Cabrillas. Man sa transmitter si Tony Matic Saison. Ito po inian aldaw kan mga unrest desaya. Itong mga inaapod na lalaking agom. Haram na. Itong mga lalaking takusa, unrest. Tagasaing, tagaluto, tagalaba. Mga yaon po duman sa mga hababang lugar, magtaga oro aparta na naman da masakit ang panahon. Igwa na naman yaning pinaluwas na memorandum si Governor Luigi Villaferte kan probinsya ng Camarines Sur sa mga mayor, mga kapitan. Na itong yaon sa rababang lugar kung pwede magkaigwanan ng evacuation. O forced evacuation. Sana din naman magkusugan na pag-uran ngunya ng mga panahon. Kundi dawa po arog kayan talagang ini naman ang kapanahonan. Basta maglaog na ang mga beer na bulan, lalong-lalo na ta sa aga, December na. Talagang malipot na ang kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Happy Pentakasi pala dyan sa Our Lady of Miraculous Medal Pares sa Santiago, digdi po sa siyudad kan Iriga. Ngunya na pagkaldaw. Sabi ni Joyce Amaro Salvadora, Happy Fiesta. Ay, salamat. Pasensya na ta. Ngunyan, mayong handa. Hey, good morning sa Unified High School Batch 87. Ayan, kinausuhan kaya ang pista itong sa barangay. Pag Pentakasi, yaon dyan sa iba na mga mapabunyag, mapakumpil. Kumbaga, iyo lang po yan sa mga naghahanda kung minsan. Pero sa iba, tama lang. Basta igwang paguro harampangan ang pamilya. Kung may magbisita sa imo, pakakanon. Alangan man yan isubol kung yaw na sarong mo. Kaya digdi sa muya ta mayong handa. Pero itong sarong politiko, bako sa nang sarong nagkaperang politiko digdi sa siyudad kan Iriga. Bubugtakan ang harong pag mayong handa. Wala po dito si Kagawad o si Vice Mayor. Sa Rauman, so kapitan na dati. Wala po kaming handa ngayon. Pambihira. Binubugtakan pa talaga ng tarpaulin ang natubangan kan harong. Aram naman yan pag sarado ang harong. Minister pa pagbugtakan ng tarpaulin na wala po kaming handa o wala dito si Kagawad o si Vice Mayor.
Binigdikan ako Bicol Party List sa likod kan diklom may paglaom sarong pagrumdum a commemoration of Typhoon Riming on November 30, 2023, Thursday, 8 p.m. at Padang Memorial Shrine. Ako Bicol Party List joins every Bicolano in commemorating the tragedy that happened on November 30, 2006 when Typhoon Riming almost took away everything we had. It has left us stories of grieving for the loss of a family member and inspiring stories of heroism that strengthened our belief in humanity. It was a day of devastation, a day of a bitter failure, but it was also a day of a new beginning. It was where the path to sweet success began, ended. We learned so much that it made us stronger and wiser people who are resilient in spite of the hardship the world may give us. As we move forward, let us all carry the lessons that this day has taught us to get through the trials that came our way. We may fall sometimes, but let us keep rising and remember that when we are down, there is nowhere else to go but up. Yan po ang mensahe kan Ako Bicol Party List sa pagrumdum kan November 30. Nag-atake ang bagyong Siriming taon 2006. Kumbaga nanganaan man po kayo ito na Bicol Region. Yan nga ni kundi ako napapasala sa probinsya kan Albay. Gwa po dyan mga natambunan na karungan. Kan landslide. Hoy, happy birthday Mampalan sa tuyang batchmate. Sa UNEP High School Batch 87 ki Jana Joshua Casco. Siselebrar kan sa iyang ka-52 na kumpleanyo ngunyan pong pagkaldaw. Again, happy birthday sa imo, Jan Casco. Lugar ba ko manin ang tunay na pangaran kay niya? Lalarga naman kan Commission on Elections sa Disyembre ang importanteng impormasyon dapit sa automated counting machines o ECMs bilang paghahanda sa 2025 midterm elections. Sa COMELEC ramuan, pinag-agihan man kan matinding hagupit kan super typo na si Pipito, dagos-dagos naman ang voter education campaign as a demonstration roadshow karaban sa Disyembre 2. Sasabay kan iba pang mga COMELEC offices sa enterong nasyon. Sigon kay Dennis Gomez, Election Officer 3, kan now nambita ng Banwaan, welcome ang gabos sa Cap-Off kan karaban sa hapon. Pero may mga i-schedule pa man sa Disyembre as in Enero na pag-ikot sa mga barangay para sa parehong aktibidad. Importante man ini na mabisto kan publiko ang SCM asin ano ang pagkakaiba kini sa kontrobersyal na Precinct Count Optical Scan o PCOS machines. Ko para sa kuya ang pagkakaiba kayan basta ba kung madaya ang ECM na kumpara duman sa pinag-aapod na PCOS machine na subuot madaya ang machine na ito. Kumbaga may mga magic pag nagkakaiguanin eleksyon itong inaapod na PCOS machine. Sana ining SCM ngunyan mayo manin na arog ka ito na nagmamagic ang buto. Ining automated counting machines o ining ECMs.
So sa maabot man na Disyembre 13 ngunya na taon re-release na ang result kan 2024 bar examinations. Kaya igwa na naman ang mga bagong magiging abogado sa mga nakapasar. This is based on a notice issued by the Office of the Bar Chairperson. The result will be displayed on the lead walls inside the Supreme Court courtyard and will also be uploaded on the official website and social media pages of the Supreme Court. The YouTube and Facebook live stream links and QR codes of the results will also be shared through the SS official communication channels. Sigun pa sa pahayag, for those who wish to witness this momentous event, the gates of the Supreme Court courtyard will be open to the public from 12 noon to 6 p.m. Please be informed that entry will be regulated to limited space. All individuals entering the Supreme Courtyard shall also be subjected to security inspections. Dagdag pa kaini. A total of 10,490 applicants completed the 3D bar examinations in September. Kaya abangan po ang pagluwas ka na resulta ka na bar examinations na pinagsagibukan bulan na September ngonya na taon. So iba may mga kaba-kaba na sa mga nag-exam. Ano daw, yan, nakapasar ako, dai. Sa naman yan po ang isip kan iba. Ang bagay sa naman kung dahil ka nakapasar di bagsak. Better luck next time, sabi nga ni kayan. Ang iba nga ni talagang sige na sa exam sa bar nangyayari barado ta kung dahil nakakaparasar. Baga madakol na naman ang madunong digdi sa tuyang nasyon pag abot sa lay. Sabi kan iba, ngaya kon ansala maipatama mo, ang tama maipasala mo, saro ka ng abogado. Ay na pangyayari, mag-arog kaya na tirirada. Kaya ta kung minsan bagan mga abogado pasala-sala, patama-tama. At sala na pigpaparapatatama pa. At tama na pigpaparapasasala pa. Vice versa sa naman ang ginigibo po ka na ibang mga abogado. Tapos kung minsan, areglo panyero. Ito na nga, magparalo yun. Ang kasong ini, mag-arareglohan na sa nangyay kita. Tapos ang kaso. Siyempre kung magkabisto so nagtitindog sa kaso, mag-ibong nalado. Ay, bahala na nga, panyero. Pag-urulayan ta na sa nangyayari. Sakit kan kung nag-iinom-inom na so magpanyerong abogado. Kariglo. Hindi nagrahin na magkakita, nagparalo sa kaso, pambirang buhay. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Ang makairak sa mga kliyente. Na nagkakagarastusan kung minsan, nasakit sa pagpatatama. Kada hearing dapat tagalangis-langis ka duman sa abogado ta kunday. Ay, day mahalo yan sa imong kaso. Kumbaga madidismiss man sana yan. Pwedeng maghinugak so abogado ay mayo man lamang bagay ning pahalnas.
Nagbublay naman niya kang kliyente kong ini. Siyempre, takon mayo umanin kwarta para mas sanangani paglaban sa kaso. Kaya minsan ang abogado nagrarayaman man ta kung kada hearing pirming nakakakuha. Matatapos man ang kaso, pirming paldo ng bulsa kanibang abogado. Kung ginana pa ang kaso, di nagrahe na. Mamundo man sa partikan na daog. Sabi man kan Department of Trade and Industry, Secretary Maria Cristina Aldiguer Roque has assured that there will be no increase in the price of basic purchase until the end of 2024. First and foremost, for the prices for basic necessities, no price increase until the end of the year. Roque's words in the press briefing in Malacanang, Wibes. And then for the Noche Buena, more than 50% the price will remain the same as last year. And the others, they just increased, but less than 5%, the secretary added. According to him, there's a slight price adjustment, but this is the first they have allowed. Since last year, a little high price is supposed to be needed to recover from investment, especially in imported products. Actually, there was no price increase since last year, so of course prices some are imported products have already increased. So they decided to request if they could increase, Roque explained. So that at least kahit papaano our consumers will have, of course, a very Merry Christmas and a Happy New Year, and not so much of increase also, sigon sa DTI chief. Pagpara sabihon kan DTI na mayong increase ay man baga nasusunod kung minsan kung gustong magpalangkaw kan mga paratinda, gustong magsamantala kan iba, ayaw man nagiginibo ang DTI ta kung minsan dahil man sila nagpapara monitor. Tapos kung nagmo-monitor man minsan kumbaga pabababaon ang presyo pagrayaon sinda. Pagtalikod na naman gan, pagharali, balik sa dating presyo. Kung halangkaw man giraray. Yan po dyan ang problema kan ibang mga kababayan niya to. Na mga parabakal na mong problema, ta kung halangkaw ang presyong papautob man kan ibang mga paratinda. Hindi para mas maray ng gayod, sabi kan iba, may DTI na nagko-control kan presyo kan mga basic necessities o mga mayor na pangangaipuhan ta. Kayan kung minsan dahil ko na baga nahiling sa mga kiluhan ng bayan, itong kiluhan kan DTI ta kung minsan po yung mga madadayang kiluhan dyan sa merkado. Tignan sa syudad kan Iriga, iba pong mga paratinda, lalong-lalo na itong mga yaon na dyan sa gilid-gilid, sa sidewalk. Yaon po dyan ang nagkapir ang mga madadayang kiluhan. Kundi ini trabaho naman ini kan Office of the Market Supervisor or Superintendent na monitor ang mga kiluhan dyan sa merkado tanganing dahil man mabiktiman sa tuyang mga parabakal. Tamahal na po ang presyo kan barakalon ikon pigdadaya pa ang kilo yaon dyan ang triste sa parte kan mga parabakal.
Kung minsan nga ni, itong Roman Minotero, dyan sa kiluhan, piring-piting na baga. Ay, mumaraman kung eksakto o bako. Mahiroonan na ibang mga kiluhan na nagbabalansi. Kaya dapat mabantayan man po ini kan nagaano ang mga market enforcer na dapat pagtaga monitoron man kung kumustaan mga kiluhan na pinaggagamit po kan ibang mga negosyante niya to dyan sa merkado publiko kan Iriga. Marayan iba ta legal. Kaya kiluhon ta daw nga. Ikaw dyan na para tindanin tilapia. Gusto ko nga sir, legal lang. Ayun niya ko yan ang tama. So inot na pinagkiluhan niya, nakikikilo man lang duman sa ibang mga kiluhan. Nagarumayo man sa diring kiluhan. O ita, lampas nin ma 1/4. So, lamang. Itong kakulangan kan kilo na duman sa tamang kiluhan. Iyo po ito ang nagluwas. Pambihira niya ako talagang may kalungkutan ang ibang mga kiluhan digdi sa merkado publiko kan Iriga. Lalong-lalo na po itong mga yaon sa na dyan sa luwas, sa mga gilid-gilid. Diyan sa may circumferential road. Diyan mo mariresa na ang ibang mga kiluhan may daya na pinaggagamit kan iba pong mga paratinda. Hindi, ining digital kung ano man na klase. Minsan baga pigtutultog na. Ibang nagkikilo. Naggaganang gayo. Para purupulpog kan kamot. Pig tatalpi. Bira niya akong mga kiluhan inidigdi. Ay, dyan pa sana ka. Maririsa mo na kung talagang may kalungkutan ang kiluhan na pinaggagamit po kan ibang mga paratinda dyan sa merkado publiko kan Iriga. Na papangirit na lang kitang makasuya kung iisipon ang mga ginigibo kan ibang mga paratinda. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Kuha na po kitang 33 minutos makalampas na alas 7 nin pagkaaga. Kumusta man palan kay Mama Dote Barreta Amanse. Asin man ki Dere Barreta saka ki dating kagawad Jenny Barreta dyan po sa Barangay San Isidro, digdi po siyudad kan Iriga. And of course, sa gabos ng mga taga Barangay San Isidro. Imbitaran man ngunyan kan Commission on Election Lagunoy sa partido area sa Camarines Sur ang mga botante na makisumaro asin magdalan sa isa sa gibong automated counting machine roadshow tanganing ma-familiarize asin mahiling kung paano gamiton ang mga machine para sa 2025 midterm election. Sigon ki Election Officer Arnel Anyonyebo, pero sa mga ordinaryong botante, iniimbitaran maninda ang mga political candidates, empleyado kan LGU asin magin ang mga paratukdo na iyon magsiserving election facilitator. Mientras na enot naman na marangkada ang roadshow sa Lunes, Disyembre 2 asin magre-relibot pa ini sa mga barangay sagkod sa Enero sa masunod na taon. Sabi pati kan nag-comment,
manual counting na lang. Dai pa nasisimbag kan COMELEC itong tungkol sa IP address anomaly. Automated counting na naman, dayaan na naman po yan. Ay pambira, dahil tubudan iba. Ini man na makonsuelo na agaw pansin sa tinampo pati na ang mga nakakasabat ang lubong kan sarong lolo duman sa Pampanga dahilan sa napili kaning tugtog sa aldaw kan sa iyang lubong maugmang musika imbes na yun ang nakakaaliw na budots ana tugtog mentas na pinaghato din sa sementeryo tanganing ilubong. Sigon sa pamilya Lamera inian kahurutan kan nagadana asin horotman ni Lolo Percy na dapat maugmaan musika na ipatugtog durante sa iyang lubong ay pambihira. Mantang pinagsusulong man ang renewable energy project ang probinsya ng Camarines Sur iyon saro sa pinakabagong lakdang tanganing dagos ng matuldukan ang pagsakit kan dakul ng mga taga Camarinenses sa problema kan kuryente. Afera padigdi ini man ang magiging dalan tanganing lalong mapapusog asin maging matatag ang probinsya sa lado kan turismo sen ekonomiya. Sigon ki Congressman El Rebella Puerte ang pagkakaigwakan arog kay ng proyekto, yuan bako sa naman na magtataonin na tultol na enerhiya sa lambang mga harong, kundi ini man ang magbubukas ng dakul na mga pintuan, tanganing liwat buhayon asin pahiwason, ang gayon kan turismo sa probinsya. Na yuan magiging dalan sa pagangat kan kabuhayan digdi. It will generate billions in investments, create thousands of jobs, and produce hundreds of millions in revenue. The land value around these areas will increase, benefiting landowners, and the government will earn more from the higher zonal valuation. Villapuerte told the Inquirer interview. Pero sa pinakaenot na renewable drive na sa iyang napunan iyon sa Banwaan kan Calabanga, Camarines Sur na may halos 74.1 megawatt solar farm sa Barangay Buonot, Santa Rosa. Toltolman na pinapadalagan asin nagtataon in green energy asin sinasabing income generated kan lokal na gobyerno, pahayag pa ni Mayor Severo ang alkalde kan naon ng bida ng Banwaan. Kamauutan ninda na mabisto bilang saro sa pinakaenot na Grand Municipality sa enterong nasyon, mientras na padagos man na papatatagpaan renewable energy projects kan probinsya. Ang pagkakaigwanin arog kaning proyekto iyon makakatabang para mapangatamanan ang ecosystem asin maiwasan ang maraot na epekto kan climate change sa satuyang nasyon. Apera pa sa napunan sa Calabanga, igwaman nakaabang na wind energy project ang probinsya kan Camarines Sur na halos 1,000 megawatts sa San Miguel Bay sa taon 2025. Pagkatapos kan masusing pag-aadal asin pagresibikan tao sa nasambitang proyekto,
sinisigurado maninda na daay maapektaran kan wind energy project ang sobra sa 2,000 na mga parasira sa naunang bitan ng lugar. San Miguel Bay is a breathtaking destination and with the wind turbines, and a place visiting the area will offer something entirely unique and memorable, sigon pa ki Villapuerte. Ito pa man, bestado na ang probinsya kan Camarines Sur na may tultol na agrikultura, masaganang produksyon kan na bagas, mais, freshwater fish, feed mill, livestock, asukar, abaka, coconut, asin water lily. Ang kadagdagan na proyekto yun, inisyatibo na pinanginutan kan mga Villapuerte arog na sanaman kan renewable energy project. Na yun magiging labi para mas matawanin sigla asin buhay ang enterong probinsya na maipabisto ang Camarines Sur sa enterong nasyon asin magin sa enterong kinaaban bilang saro sa pinakamasaganang kapalibutan, itik sa yaman asin kultura. Di nagrahin na kung arog kayan. Roman sana kamsure. Antes mo kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, ikot pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protect
protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan kong mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Ikuha na kitang 47 minutos makalampas ang alas 7 ng pagkaaga. Sa Metro Manila, nagtaon naman in abiso ang Metropolitan Manila Development Authority na temporaryong isasarado ang nagkapirang mayor na tinampo sa palibot kan Bonifacio Monument Circle. Para man ini sa selebrasyon kan ika-161 na kumpleanyo ni Gat Andres Bonifacio. Kabali sa mga tinampo na ini, Juan MacArthur Highway, hali duman sa Calle 4, pasiring sa Monumento asin Samson Road, gikan sa Kantukan Lapu-Lapu Street, pasiring man sa Monumento. Kabali man sa temporaryong pagsarado kan Rizal Avenue, pun 10th Avenue, pasiring sa Monumento asin an EDSA northbound, hali duman sa General Rosendo Simon, pasiring sa Monumento an isasarado man sa kaparehong Aldao. Mga kalaukan local government units ma-assign man in mga traffic enforcers in emergency groups sharing man mga patrolya sa Aldao na yan danganing day maapektaran ang dalagan kan trapiko asin ang programang isasagibo duman sa Monumento. Manungod sa mga motorista piga-abisuan mo na sindang maggamit nin alternatibong ruta danganing maibitaran ang makusog na dalagan kan trapiko sa Aldao na ini. Ang nagkapira sa mga pigtaong alternatibong agihan iyo na nagpupuon sa tuong likuan kan Repar Road pasiring duman sa Aranita Avenue asin man ang tinampo na pasiring sa 10th Avenue. Kung halis sa Rizal Avenue asin pasiring sa EDSA, ang mga motorista pwedeng mag-agi duman sa 10th Avenue asin 5th Avenue tanganing makabot digdi. Para sa mga motoristang pasiring sa Sagangan Road, gikan sa Rizal Avenue, ang mga motorista pwedeng magliko sa wala sa 10th Avenue asin mag-agi sa Heros del 96 hasta sa makabot sa Samson Road asin magliko sa wala sa Caimito Road asin man magliko giraray sa wala sa MacArthur Highway. Mientras tanto, ang mga saradong tinampo mabubuksan sa udto pagkatapos kan commemoration program sa naunang bida ng lugar.
Pinagpuuna naman kan Department of Trade and Industry, DTI Camarines Sur, ang monitoring para sa Noche Buena products asin Christmas decorations. Digdi sa nasambit ng probinsya asin siyudad kan Naga. Sigun ki J. Percival Ablan, ang Provincial Director kan DTI Camarines Sur, sinabi kay ni na pinagpuan o pigpuunana kan ahensya nasambit ng lakdang kan nagtalikod na simana. Kung saan pinagtutukan nindaan pagsunod kan mga retailer sa quality markings o Philippine National Standards kan mga Christmas decorations, particular na ang mga Christmas lights. Kapit pa man digdi liwat pinag-inganyo ni Ablan ang mga negosyante na magsunod sa mga susundon tanganing maiwasan ang pagbalga sa ley asin tatangkilikon man subuot o kan mga parabakal an sa indang mga produkto. Nagdagpakan opisyal pinaghihiling maninda ang supply level asin kung sinusunod maninda ang price guide sa nasambit ng mga produkto. Gun sa iya, naglalangkaw talaga ang demand kan mga produktong Noche Buena kung malaog na ang Kapaskuhan asin nagkapirang aldaw baguan bagong taon. Kung kaya iniingganyo ni Ablan ang mga parabakal na maging vigilante sa pagbabakal asin pwede man subuot sindang mag-report sa sindang opisina kung sakaling maglampasan presyo sa pinagtagamang presyo. Sa ganyan, pinagsiguro man kan opisyal na dagos-dagos ang sa indang pag-iikot asin monitoring sa presyuan kan Noche Buena products asin an o ining magin mga Christmas decorations ngunya na holiday season tanganing maiwasan an anuman na pagbalga. Kayan pangapudang ko sa nadigdi, dahil magparabakal ang mga kababayan niya to. Itong mga Christmas lights na substandard. Mga wire. Parati, iyo po yan ang ginigikanan nin pagkakasulo. O ining faulty electrical wiring. Mariresama ngunyan pong panahon kulang naman na nagpaparabakal ni Christmas decor o lalong-lalo na yung mga Christmas light pati na nga ng mga Christmas tree maskan mga parol bilang na sanan mga harong na iguanin mga Christmas light mga Christmas decor sa sendang atubangan. Enot pa kayan saro pa yan sa nakakadagdag kan konsumo sa kuryente pang oral daw kan sa tuyong mga kababayan tuyong bulan na Disyembre hasta New Year. Kaya nga ni bagan pangapuda ni Presidente Bongbong Marcos na maging simple sanaan na pagselebrar kan Kapaskuhan ngunyan pong panahon. Ani ba nga ni mayo na bagang mga Christmas party. Kundi an kadaklan, majority pa man giraray, gusto magkaigwanin Christmas party. Lalong-lalo na po ang mga kaakian sa elementarya magin sa high school. Tapos ang mga opisina ngunyan, tayo man giraray baga na halian mga Christmas party. Lalong-lalo na sa mga opisina ka na gobyerno. Pero daw arog kayan an masasabi ta na sana dyan. So maging simple lang ang okasyon. Kasi banganing mga kababayan po niya to, ngunyan pong panahon na amay na pinagpaluwas so bonus. Kumbaga, cash gift ka na gobyerno sa mga empleyado, ubos na tulos. Kaya maabot man ang New Year, maurutang na naman sa ibang mga empleyado.
Ini po ang dipisil sa tuya. Durante ka na nagdadangadang sa bagyong Pipito, pero sa iba, inubos-ubos subuno sa panic buying. Kaya ganyan, marisaman, mga grocery store, ang mga mall, dikit na lang ang nagbabakal, mapungaw na naman. Dahil pa nga po nag-aabot ang bulan na Disyembre, maayo ng laog, subulsa kan sa tuyang mga kababayan, so iba inubos-ubos na tulos. So sa indang naresibing bonus ngunyan na mga panahon. Kaya minsan may indataman ang amay na ipaluwas tulos ang kwarta ang sweldo o bonus. Matapos man ang bulan, simot na ang laog kan bulsa. Kundi depende naman po yan sa tuya. Kung talagang habuta man na ubuson tulos ang kwarta. Kumbaga, iniisip tan puturo kan sa tuyang pamilya na ngapit pag-abot kan panahon, dahil kita maubusan pag-abot kan year 2025. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Masakit po ang panahon ngunyan. Sabi nga ni Ken, hard life. Kung dahil kita tataw magpatama-tama kan sa tuyang budget, dapat utubon tayo itong bakong ubos-ubos biyaya. Pag-abot kan panahon, tingara. Maray kon ugali kan ibang mga tugang nyatong itom na mahilig yan kan ubos-ubos biyaya. Pag-abot kan aldaw, luhaan. Ayan mga tugang nyatong itumbaga. Ay, uboson ngayon yun. Pag nakakakuha, mahiling mo yan. Talagang terong garo na Christmas tree pag namamakal. Bit-bit digdi, bit-bit duman. Palibot ang bit-bit. Apisar kayan, kay bapa sa mga kaakian na binirit-bit. Mos na nga kita mga ngunta. Magsaod-saod kita. Nananama man kita nguwan. Ngunyan sana, sarong aldaw sana yan. Alagad otro aldaw. Pag naubos na sa indang mga pinamakal. Makunya na naman yan kung saan makakakuha. Karahayan lang kan mga tugang nyato pong itom madaling makontento sa indang pagkabuhay. Kumbaga din nagpaparaisip na iniisip ang puturo dahil po sinda kayan. Basta nga kita magkakan kung may agwa di pataranta pang nababakal. Ay, nangyading yun, mag-inom-inom na sila kita. Sabi nga ni itong duwang mag-amigong, mga tugang nyatong itom, kan magsakay sa sarong bus, digdi sa terminal kan syudad po nin Iriga. Na pinababa kan konduktor mayong ipapamasahe. Siguro mapasiring duman sa Metro Manila. Yan inahagada na gawin din ticket o kaya pamasahe. Sabi na kay itong sarong tugang nyatong itom. Ngaya, mag-inom na sila ngaya kitangot. Ay, nangayangod. Maubos na sarong purog ay dapat niya saro pangod. Pagbakal danin sarong purog pa.
nabitin pa, nagpabakal pa otro. Yan nagtatagay-tagay na, garo may kaskaso na, ang dalagan ka na purugngod. So palanso, pigiinom na, tuti, mahal naso na. Hira mga tugang nyatong ito, konsuelo kung minsan ang mga istorya. Ayan, antes mo kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Boom Puti ka.
White Rose Papaya. Iguaning double whitening can papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Iguan na kitang 8 minutos. Makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Pumpyang. Kamusta kay Bart Martinez dyan po sa Santo Domingo, digdi po Ciudad Can Iriga. Kay Ma'am Mini Bagayawa, asin man kay Franz Bardonado Onyado. Kumpirmar man ka na Department of Health na nakapag-rehistro sindanin na paglangkaw kan numero kan mga kaso ng dengue digdi sa nasyon. Sigun kay Health Secretary Teodoro Herbosa, basado sa monitoring ka na Epidemiology Bureau ka na DOH, masalangkaw ang dengue infections na naikorit ninda sa mga bulan kan Septyembre, Oktobre asin man Nobyembre ngunya na taon kumpara kan 2023. Katakod kay ni mahigot na pagrumdom kan health chief sa mga lokal na pamayo, ekutibo na magsagibonin mga paagi tanganing malikayan ang labi pang pagkuriyat kan nasambitan ng helang na nakukuha sa namok kabali na subot digdian na paglilinig kan kapalibutan tanganing mayong harungan ang mga dengue carrying mosquitoes. Hanot naman na nagpatanid ang sekretaryo sa publiko dapit sa posibleng paglangkaw kan respiratory illnesses sering kan abo, sipon asin magin COVID-19 huli sa paglipot kan panahon ngunya na nagpupuo na ang amihan season. Report! Ayan, antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa. Nasa linya man si Ate Glenn, pasok. Okay, salamat karon na Philip maray na pagkaaga sa mga nagantabay sa tuya. Ngunyan pong mauran ang kamugtatan kan panahon, Bonifacio Day.
Kung digdi sa tuya, karandang Philip, medyo tagiti ang tutuyang na-experiensyahan. Diyan pa lang sa Albay, makusog ko ng pagbagunas ka ng uran. Ngunyan na pagkaaga, para medyo ini ka na pinagsalamugbaga na intertropical convergence zone asin man na shear line na pinag-aapod ngunyan na petsa 30 kan Nobyembre. Huring aldaw kan bulan kan Nobyembre, Bonifacio Day. And syempre sa aga malaw na puan, Disyembre. Kumusta ang mga excited na sa paglaog kan Disyembre kung saan isi-celebrate ang Kapaskuhan. Maski na nga ni inagyan kita ng mga kalamidad, pero ang Pasko yan paman giraray. Sa simpleng paagi, pwede man yan na giramdamon, pwede man yan ay celebrar. Maski itong mga kababayan tan kakamatin na kapagtiusan, pero sa simpleng bagay karon daw Philip, dahil pwedeng palagpason ang Christmas celebration. Basta bakulang bongga. Tan pangapudan kan natuyang presidente, kung pwede lang ngani, dahil na magkaigwa itong mga bonggang Christmas party, Christmas celebration, ngunyan pong taon, inagihan kita kan mga kalamidad. Alagad, ang Pinoy iba, maski anong kapagtiusan, perming naggigibukan paagi para sa simple bagay, may pagsalusaluhan ng pamilya. And sa ngunyan, haramin naman ang mga aktibidades and connection kan Kapaskuhan, karandang Philip, ang Pespalankayan, pabutan niya ito ng happy birthday sa General Dizon, kan PR5, kaya pala ang sayang pangaran, ang Dizon, tangunyan siya namundag. Bonifacio Day, kung saan naday ko lang arang kumpira ng edad de General. Basta happy birthday na lang si General Andre Perez Dizon kan Police Regional Office 5. Ate Glenn, bako man siyang Andres. Sabi karandang Philip, ang mga aktibidades para po sa nagdadangadang na Christmas season, ayaw na po nakalatag. Malangan itong aktibidad PPO, kung saan contest ko ta ini itong mga lambang istasyon kan pulisya sa Kamsur, contest ko ta kan Christmas decoration, araw ka na kaaging taon dyan sa laog kan PPO. Kaya lang, or medyo nga sa inagihan kita kan mga kalamidad, kuya na lang ini, simpleng seremonya, ang gigibungon dyan po sa laog kan Camarines Sur Police Provincial Office, kasabay man ini kan aktibidades dyan mga tugang sa Camp Simeon Ola. Pero sarabay-sabay ini pong kuya, ini pong ceremonial lighting sa mga kampo kan na PNP digdi sa Bicol. Kaya sarabay ang invitasyon dahil nato aram kung arin ang satuyang dudubanan sa sarabay ang saindang ceremonial lighting kan mga Christmas lights sa lampo kan saindang kampo. Diyan ini sa PPO alas 6 po sa maabot na December 2 kasama sa Campola and mga estasyon kan PNP sa Bicol, Garo, Sarabayman or may separate sindang petsa rin niya to aram. Pero sa mga PPOs and sa PRO 5 sabay po ang ceremonial lighting. Kung simple ini na aktibidad bilang pag-celebrar kan nararami pong Kapaskuhan. And sa mga police report, digdi po sa tuya, sa ngunyan na pagka-aldaw, ang sabi digdi sa report na pinagpalawas kan Kamsur PPO, Aberdao, digdi muna kita sa Marhay na Bareta. Ang PPO, nagkagawa po kan Thanksgiving Mass and birthday celebration ni Regional Director General Andre Dizon dyan sa PPO kung sa pinanginaw kanini ni Deputy Provincial Director for Administration kan Kamsur PPO ini pong Thanksgiving Mass and birthday celebration. Kung sa siyempre bilang pagtaumanin ganin pagsaludo asin pakikipag-celebrate ang birthday ni General Dizon. Ngunya na
pagka-aldaw. Garo po yan, may mga aktibidad, alagad imbes na ang kapulisan maghagad ng kung ano-ano pa man na assistance, although pinagtao na sa inda, or magpapiktado man sila kan calamity, nagkagawa kayo pong panaubaga kan mga food packs sa sanggatos na mga kakian bilang beneficiaries kan aktibidad. Kung saan pinagsagibo ang distribution kan food packs sa mga kakian, halini sa sarong midbit na food chain baga dito sa tuya, may kinakaugma kan mga akian, mga pagkakamgikan sa nasambit na pong restaurant. And iningali, pinagsagibo sa Kamsur PPO. Kaya sa ngayon, abalaan sa kuya kapulisan sa pagpanao dahil nahuntok ini pong mga tabang, mga relief assistance sa tuya po mga kababayan na apektado sa nasabi po mga kalamidad dito po sa tuyang runa. Iatrasan to sa iba pang informasyon, arrest of wanted person for medyo po sa pangahabon sa Banuan kan Nabwa, kasudma ini na pagkaaga. So natrest sa Barangay Lodes kan Nabwa Kamsur, nadakupan sa rong 21 anyos na lalaki kana nambita ng barangay Pormadyo ini sa Bertod kan Mandan niya sa diaresto para sa kaso pong panghahabon. And sa iba pang mga police report, piliyon pa lang ini mga yang police sa Ringcorado area. Dagdag kadako kay ini mga pinagpaluwas na press release kan Kamsur PPO. Illegal gambling o kaya tong it sa Banawan kan Bula, violation kan na PB 1602, kaso pa paghahapon nagkaigwa man ng operasyon ng autoridad dyan sa Barangay Palsong kan Bula, kung saan may mga nagka-apprehend ng mga suspect, mga babae pati ini, mga babae ini pong nagtuturong it dyan ng lugar sa Banawan kan Bula. So pinagdadaratinda dyan sa PNP Bula, nakuha itong kantidad na 2,186 pesos. Pero mas kinanganin sila nadakot, syempre, may oras man niya na sila makakaluwas man lang sa ang sendang na balgar, ini pong illegal gambling na kumbaga simple bagay pero violation man ang dat. So yan ba na karoon ng silip, ini pong mga nagluwas na informasyon sa police report mo niya na pagkaldaw, gikan sa location, lang nagyari sa report. Salamat Ate Glenn sa mga dugang mong informasyon hali dyan sa luwas. Kumpiyansa man ang National Economic and Development Authority nida na mayong magiging epekto sa ekonomiya ka nasyon ang nangyaring bangayan ngunyan sa pagultanan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin man Vice President Sara Duterte. Sigun ki NEDA Secretary Arsenio Balisacan, dagos-dagos pa man ang pag-uswag kan ekonomiya ka nasyon. Sa presente, holin naman ini sa pagmamantinir kan mga matatag na pulisiya kan gobyerno sa pag-urulay kan ekonomiya. Pighalimbawa pa kaini ang nangyari na political noises kan taon 1990 kung saan day ini nagkausanin maraot na epekto sa laugan pagnenegosyo digdi sa satuyang nasyon. Pigserto man kaini na ipapadagos kan administrasyon ang obheto kaining maabot ang gabos nin mga agenda na nakapalaman sa Philippine Development Plan. Tapos sa luwas kan nasyon, pinagpapapreparar naman ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nasa iyang mga soldados. Sinaysay kay nina preparado sinda na magsabak sa gyera in kaso pigabalga ang ceasefire ninda kan Lebanon. Dugang pa kay nina dahil sinda maduwang isip na padagosan matinding labanan
pag nagkaigwanin anuman na pagbabalgar. Henot na digdi na parehas na nagtutukduan ng duwang nasyon huli subot sa pagbalgar sa nasambitan ng ceasefire deal. Yan lang. Puro mampalan may violation. Nadakupmanan sa raong AUB na behikulo na rehistrado sa Erarom kan Department of Interior and Local Government na nag-agi sa bus lane duman sa EDSA asin pigprobar pang banggaon ang saro sa mga enforcer. Sa pigpaluwas na video kan Department of Transportation, Special Action and Intelligence Committee for Transportation o DOTR SEICT sa indang social media account, mahihiling na pig-ulangan na kan mga otoridad ang nasambitan ng lunadan kan bigla man ining mag-abante asin nagprobar pa subuot na banggaon ang nasambitan man na enforcer. Tulos man na pigtikitan ang driver kan lunadan dahil mo na pigpangaranan kan ahensya. Presente man na naampang ini sa mga violations kan reckless driving asin man disregarding traffic signs. Taon niyan, nag-abot na sa 40 motorista natawanin temporary operators permit huli sa manlain-lain na mga pagbalgar sa lay trapiko. Kaya mag-ingat man ang mga paradakop pag nasuya talaga ang mga driver. Lalong-lalo na sa mga checkpoint, kung arog na kaini ay gusto ng banggaon. Nagngiri na. Hindi pag-arog po, kaya hinay-hinay lang kita ng mga driver. Agin mabuot sana. Dahil kita magparabalga sa late traffic ko. Tanganing dahil kita mapagparadako. Dahil mapagparatianan sa tuyang lisensya sa pagmamaniho. Kumpirmar man ni National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago dahil nagatubang sa indangon niyan o kasudma si Vice President Sara Duterte. Sigun kay Director Santiago sa pagikan abogado ni Duterte na si Attorney Paul Lim na sa iyang reschedule kana hearing huli subot sa hori na kaining naaraman na pigpa-oktaba mo na ang pagdangog sa House Committee on Good Government and Public Accountability. Henot digdi inisyuanin subpina kan NBI ang Vice Presidente makalis maghayag nin pagbabanta laban kay Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Lisa Marcos Araneta asin man Speaker Martin Romualdez. Sigun man kay Vice President Duterte, igwa subot ininin na nakaulay na tao na sa iyang pigsugo na yung kaso siya gadanon, ipapagadan man ang first couple as an leader kan Kamara. Pigko-konsiderar man kan Department of Justice na sensitibong statement ang pigbanggit kan Vice Presidente, kaya man maot ninda na tulos aramon kung igwanin nabalgar na lay ang panduang pinakahalangkaw na opisyal kan nasyon. Nangyayari kaya garo maluyan ang pagtubod ni Vice President Sara Duterte na every rule there is an exception but nobody is above the law.
taman sa mga parantabay niya to dyan po sa Banwan Kanabuhi. Liwat pinagkalampag kan Metropolitan Naga Water District ang gobyerno na dapat magkaigwanan ng Department of Water Management para sa mga water districts sa siyudad kan Naga o sa enterong nasyon. Sigon sa MNWD, gusto nindang liwat mabuhay ang Department of Water Management para sa mga water district. Ayuta, ang kadaklan bagang mga water district ngunyan, may mga problema sa pag-supply ng tubig. Ano yan? Dali napapakarayan mga serbisyo. Digdi nga siyudad kan iriga, ang Prime Water, Iriga City Water District, sige na sa nabagaan repair kan mga linya. Apisar kaya nasigan na repair ka na mga linya, sige nalugodan wara-wara kan supply na tubig. Pero nanganganaan na nin pag para repair. Nag-kukorupsit na lugod gayod ang tubig sa mga tubo. Kung nagkakataranyog, man lugod. Ano daw ang masasabi kay ni kana chairman of the board kana Prime Water Iriga City Water District pati palan dyan sa Santo Domingo di sa siyudad kan Iriga igwa ng mga nagkapirang residentes dyan na dahil na inaabot nin supply na tubig dahil na napapabulusan ay ano na yan. Daw ang masabi kay ni Reverend Father Tito Olivan, chairman of the board kan Prime Water Iriga City Water District asin man ni GM Loboy Corporal. Saka mismo ang Prime Water may pangapudan an sa tuyang gobyerno. Everyone has freedom of speech but still be careful, especially on social media. This is the appeal of the Department of Interior and Local Government, DILG, digdi po sa probinsya kan Camarines Sur, lalong-lalo na sa mga government officials, huli sa issue kan Vice President na si Sara Duterte, sinman President Marcos Jr., asin some others on the side of the administration or the Vice President. Kaya mag-ingat po kita sa pagpapaluwas ni anuman ng mga barata o impormasyon na pinagpoposta sa social media. Ini po ang pangapudan kan Department of Interior and Local Government digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Bueno, inaabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram na kaiba niya to sa pagpabot ng informasyon si Glinda Villares, sa lado technical si James Oco, sa information si Ricky Sagayap, sa transmitter si Chef PSG Jimmy Guanzon. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay.